Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, namaku Vanisha Dwi Septianti Priyadi dari kelas 1C jurusan S1 Ilmu Keperawatan Stikes Widya Dharma Husada. Jadi, kali ini aku bakal buat video cara pencegahan penyebaran virus corona. Di saat pandemi seperti ini, kita harus menerapkan prinsip hidup sehat. Contohnya, dengan gerakan cuci tangan dan etika batuk yang baik dan benar. Dengan begitu, kita bisa mencegah penyebaran virus di sekitar kita. Jadi, yuk langsung saja kita simak videonya.